Hai guys, Ong lagi. Hari ni kita mau betul-betul try auto emergency brake for Saga. Betul function ke? First kita memang kena pasang ini seatbelt. Tadi Ong dengan marketing sudah test mana kali. Tak pasang seatbelt dia ada warning tapi dia tak berhenti. So make sure you punya seatbelt ada masuk lock. Okay, baru kita boleh fokus AEB. So seatbelt paling penting untuk selamat lah. Okay, function untuk ini kena ada seatbelt. Okay, let's go. Sekarang kita try. Nampak depan. Okay, so 1, 2, 3. Nampak? Nampak? There's a lock. One, two, three. One, two, three. So memang kena ada seatbelt lah. Continue cakap yang lain punya ada sistem lagi loh. Jom. Ini function yang lane departure warning. So ini yang function Saga baru punya ada sistem. Semua ada function. Cuba I harap you tak mau jadi ada satu kali you guna dia. Untuk selamat kita kena fokus driving. Kalau you mau beli Saga, ingat important thing Ong, beli dengan kualiti nombor 2 dalam Malaysia punya Ong. I harap boleh dapat you message. I tunggu you. See you guys.